Chenge, Tsingrangba yu khüdu changdanung, azengtacho, Luk-nü thracho akhi 3 arüh 21 ko 22 lanü throcheh lile. Tsüko Bible tirünü, Saint Luke chapter 3, verses 21 and 22. Luk akhi 3 arüh 21 ko 22. Nyitsarü atümung baptipü khangla, Jisu sü bapticho. Abi dangkhidangnang yade ning khangthucho. Ko Anbü Amüsa mümüdhre kyo abi chah jürocho. Ko ninglangnü yuva khüdu rocho. Nü ihnü müiba tsurü, nü chah I lung kyangre. Nü ihnü müiba tsurü, nü chah I lung kyangre. Hila adrong te tsü ihnü throchehba tsü, abi dangkhidangnang yade ning khangthucho. Jisu Khrista dangkhidangnang yade ning khangthucho ko Anbü Amüsa mümüdhre kyo abi chah jüro pümcho. Tsingrangba yu rangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba nyümong Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu changdanung throchehba azengtacho Luk 3:21, 22 hilanü yunü akhikya khüdu Jisu Khrista dangkhidangnang yade ako yonü lile. Hütsüko dangkhidangnang tase hila jükehko Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung chünyang thanye lanü dikeh ade dashi ako hiba amübü thamde kamatio konda müya thsanung kohle dikehrü dikehlarüti ko athongcheh mülongti ade dashi kong dangkhidangnang nührü yola pümle. Chünyang dangkhidangnang langnünung shulüm sürü khyang khüta yimkeh jünung ko Abüdongba te dangkhidangnang chingde dikehlarü ritsala ako dikehlarü azikehrü yolila anyüh thongucho. Anyüh mülitanü konda anyüh tsü khode khüta khuzichonang mümüdhe khuro yale. Ako chünyang dangkhidangnang kyoro yabati amüwanung khütang nguko. Dikehrü dikehlarü anguchinung sü adrong Abüdongba-nü misha jüko. Amüwanung khütang nguko, nü jüde künyangre, Tsingrangba-nü ihsa lithrola. Ihsa tronung shulüm, jiya atsa. Kehrü adrong müwajücho, Tsingrangba khyang anengse jüre, nührü jiyati, Abüdongba Jisu Khrista-nü mütozah, müsacheh, müwajüng. Dangkhidangnang yade. Anyühnü, dikehrü, dikehlarüti pümba, anyümong nyithongla, 12 baji, 12 bajila, dangkhidangnangrü ihsa yola, sürü zero, kheh thimüsung, ako yocho, ihnü mii müthimüsung. Amüko ngucho. Hütsüko, chakang kang ihsa, kang münga, Jubilee nü thingkehla, anguchinungti chongnü calendar changjübala, chakang hi 2024 kang hi, ihsa lithro ko yudsirüti nengdang, dangkhidangnangba kang. Lithronü, dangkhidangnangba kang ko throchehba tsü, athingdangnung kula, hochingbanungba nengdang, tsi adrong te, külüpba changdachoba, mah, tanye, nü khyang nü kula, hochingba tsü, nührü kukhi, nü akang, lango la, yudsila ko hütsüba, nü thingkehla, jükeh ako zingkeh, lango la, khüdu sohnung nengdang. Dangkhidangnangnü chongchonung. Hiba kang ihsa nü thingkeh dangkhidangnangba kang ako yoba la ade ihnü. Limih nyitsarütinü tu khüta nguchirocho, Jisu Khrista-nü khüta dangkhidangnangcho, ako hila, hiba Bible la, ihsa turüti sürünü dangkhidangnang khüta ako ngurocho, hütsü khürü throcheh lile. Hütsüeko, khüdu khanglang khüdu, nyichonung, mükapnung, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang tu anengse tu adichi amüla jüre. Hiba limih la, nünü dang khaku jücho amüi tsurü nengdang, Abüdongbarü yanglih nengdang, dangkhidangnang nü nohlüm atsa khyako. Hütsü nyichonung mükapde, limih shuta tase müze changpehjüba, ninglangrü amüwanung la. Ihrünü nyichonung, ihrünü pamüibi lasih king, hiba yunü jingjang, nünü dhrong rüpongba. Sure tase jingcho, dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Amünyi te chidanung shulüm, amen. Ako yoba hi, tase, amüla khüdu lile. Amen. Amen. Ihsa apümnü, müling amülung khede, amen. Ba tsü, langenü, Abüdongbarü yanglih khüdu chichehnung thsa, nünü thsa, münung. Dangkhidangnang hi tu nünü müdhe lile. Prayer is a dialogue between God and His children. Abüdongba Tsingrangba ako Jisu Khrista tsurü kala dialogue chodaba, apa mah ta dangkhidangnangba hi du lile. Hiba dangkhidangnang hi adikehlanü, jümü bekhyah mahkhang la Bible la ihsa tsurütinü, drop mübü, mübünü, Abüdongba te chodanü, lichoe. Chita mongchi banung nengdang. Weapons, tsunorü, tsalu, yenzang pong, tsadare, ta, yutsirüti nengdang. Amünyi te khatanungba, Abüdongba chahnü langnüba amüwa chingnung nengdang, apa mah ta, dangkhidangnang. Prayer, hi du lile. Jisu Khrista alimih la lide, dangkhidangnang, Abüdongba Tsingrangba te kihchi, yutsirüti nengdang, müyutsirüti nengdang, abi akang ayo. Nyitsarü khüdu khüta khümchonung, khüta ninglang yanglih banung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, abunü khinge apüm tsü dangkhidangnangnü, Au Tsingrang te kihchicho. Yo-e khangla, Au Tsingrang, tsurü Jisu Khrista, anyüsa khoza, tu iye langla, ihsa ye langla, cho hita ko, jamna he, using tu, tange alung minung, alung nyepnung, Johan shedila, khode ihsanü, thing mürünang, Au Tsingrang te lunglam, khüdi dangkhidangnang, Bible kang charo choba, ihsanü, lede, khire. Abüdongba, Jisu Khrista-nü, dangkhidangnangba hi tsü, translation, version khürüla hita yo lile, custom, abi nünü thsaba, khüdue, abi, ako yo lile, Jisu Khrista-nü. Ihsanü nyümong mükhu, yangthucho kyonü, dangkhidangnangba tsü, Jisu Khrista nengdang, abi custom khüdu roh-i. Abi nünü thsaba khüdu roh-i. Adela, adela, abi zichehcho. Jisu Khrista-nü müko thongko dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü kheh thimüsuko dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü zichoro amünyi ibenü dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü longrinü tongtsa lirü chah nyümkehnü dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü dangkhidangnangnü abi ministry dikehcho. Abi akang changka adela Au Tsingrangnü yoba jüba nguchiti thümde. Gethsemane tala züdu konü abi müko thong dangkhidangnangba lungtsa ade tashi lile. Ako hütsüla müko thong ko dangkhidangnangde. Abi dangkhidangnang shiki, theba shiki müyeba tsü. Ashiroi, ashikangnü pochochoe ko Bible la, te ihsanü khire ako nyichore. Abinü dangkhidangnangcho konü, abi akang yukheh thraba, yusi atsa, müya. Mathi, Mark, Luk, Johan la, tsitsanü thalile, ako hütsü nyipehnung, repehnung, mükohba. Abüdongba Jisu Khrista, abi akang lide, abi yangtsu, apüm, tsuba yungba apüm tsünü, hiba dangkhidangnangba lichoe. Khode dangkhidangnangcho hütsütade, amnü amüsanü nguchichoe. Khode dangkhidangnang mükya jücho, hütsütade amünyinü kohchehchoe, hütsüeko hiba dangkhidangnang tase tsü amüla. Dangkhidangnang te, Abüdongba Jisu Khrista-nü au Tsingrang te yocho nyinü kihchicho, abinü kihchicho. Hitai, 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 ihnü right now. Ade, izing chonü, chingba, ima, tange, uwa Tsingrang, ih lümcho mah, ta nü lümcho thsang he. Ako kihchicho, Abüdongba te kihchinung khüta atsa. Jisu Khrista longri lide, abi phamüling lide, abi lümbanü lide, au Tsingrang te abinü yocho, abinü kihchicho. Nü lümbanü alongdi müli, alongri suro ko phamüling lide, khütoh-i nünü Abüdongba te dangkhidangnang kihchiro. Abüdongba te kihchiba hi khütupinü akünyangnung ko amüwanung. Jisu Khrista abi limih yang roba kang asangba achangsho, abi ministry, abi dikehnungba, kang asangba achangsho dikehnung nengdang kang sangre, abinü dangkhidangnangnü rocho, abi thela bekhyah kang sangre, nyicheh bekhyah dangkhidangnang roba dunü, kang asangba achangsho limih la abi nguchicho eko. Amüi tsirü zati, ih kang hila roba adela aroba chonula kang mükyeba müya chongnunge. Ta ih Tsingrangba dikehba la khütuba tsüla kang sangre chongko ih. Lungkhim la kang thanye, ihsa lithro la kang mükyeba asang pisa ko. Apümnü kang sangre dikehrole, ta ihnü akohbe. Langnü larünü, thüre anyüba jila, dangkhidangnangrü, saro, kheh khimüsungde. Ih kang sangre dikehroba süla, hütsüla, thobecho. Hütsüla amüko ngucho. Yutinüti, nü dikehla müyanung kohle, tange nü kang rore nyüre khütoi chichonü nünü du müdhe lile. Abüdongba te nünü khütobi dangkhidangnang. Abüdongba te khütobi kihchi, chünyang iroh-i. Kang hütsütoi dikehroba, amükorü yola zehba akang khüdu ih takyonü. Ako ihnü, hiba lunü chah, cheke, nüte chotanyüre. Adela ala azanü, nyüzü tuleko. Nünü dangkhidangnangba bekhyah khütobi misa dingcho. Nünü khütobi Abüdongba te akehta yu chota dingcho. Nü müyangba nü müyangto. Ako nü ni ko nü mito ko nührü tsurü tela. Lümkhanü, kunda nü kunda, chotange lümthorüba. Bekhyah akhikya müchota chomi ite müchota rora, ako wa mükünyangrüba. Telephone lanü mobile lanü kunda nü kunda nü müyangba nü müyangba tela chota, tu chotange mümüthorüba. Kang Jisu Khrista te chotanungba la. Nünü bekhyah khütoi chotaro, amüi sanü zati. Hiba yu ko chünyang, Abüdongba Jisu Khrista, abi kang asangba achangsho dikehrode, 50%, abinü tsingyuba, 50%, dangkhidangnangba, 50%. Changsho, changsho, anyingcho, bekhyah, apüm, tsingyu, dangkhidangnangnü, yutsirüti yola, rochoba, ihsa khyang, testimony, atsa yoba jüba, hiba Bible la tha yoba jüba. Nyümong mükhu ichenü khirü khali, kang sangre, tashi ih dikehla roba, Abüdongba-nü yoba yu apüm ihnü changda roba, chünyang, nyüthong la dangkhidangnangba la, ih miss thsaba, amüko nguba, khüta, khüta tu suro la dinge, tu khüroi thsange, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nying liba, bekhyah adela nyüzü tule, ai, kya tue ih nengdang bekhyah, hütsüla ihnü adela, dikehjünung ehe ko anyingchoba khüdu khyako, nührü bete chünyang hila. Dangkhidangnang tase tsü ihnü tu thingko yong thingko, kyole, müsaple, nyiyale khali, ihnü. Nünü mütsa, practical la ihnü müzütu, hütsüko, iroh-i mütsanung rong, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa khyang yoba jüba, abi te chotanung dangkhidangnang, khyüsohnung shulüm, ije linga ta yoba jüleko. dangkhidangnang chayenge linga thsanyang beko. Mui kulang atiba bekhyah müte, linga hakoba hütsülanü, pai yojeba lirübai. Ta i linga latsa, nü linga latsa, khanglang tuepü dangkhidangnang khyünungba, mümübapro. Yu thaptanungba, chonungba la. Tusü arang li müliba hiba linga lanü, chocheh charüba. Ta dangkhidangnang khyünung la, adikehlang, chonu adikeh, cho adikeh dangkhidangnang, konda asang te la, tsingrako, hütsüta tsingrako. Atiba la, atsimutanü müthesohcho mürüdo. Tsingrako nü lirü lirü tsü, adela konda khüdu dunü, adela fasting mürübai, chanyang yoba tsü. Devotion mürübai, cho adikeh fasting ko tati. Akobe, Tsingrangba-nü choda choba. Konda khüdu anyüh asang tsüla fasting mah. Nünü kong dangkhidangnangre khana 24 hours. Nyümong mükyo, nyümong yere. Akobe yuzi thsako, Doctor Abisenü. Kiphire town la, checho, arüh nonglüm khyade, parang, shamra, nyümong mükyo pakhüdu, nyümong yere, prayer and fasting, hita chechola, mütsa mütsa nyesüla arüh nguchi adrong ngu, nonglüm mütsa kyo, Nagaland la, langnürü chüro, hita tsile, parang hütsü shamre. Ihsa hila nührü shamrü khürü tsü pümnung kohle. Ta Sangtam larü, Sangtamrü kangchonü nührü pümnung. Ta ya hütsüta shamrü khaku checho dangkhidangnang chonü atsa kangtipo. Tuepü Sangtamrü, konda khüdu anyüh fasting, ako hütsübi mah khali, hütsüla khanung ni, mümükapro ko Doctor Abisenü, chocho ko, yuzi yuchiko. Minü takhi kya dangkhidangnangnung mi tsereba. Yap nyese, nyichi nyese, dangkhidangnangba, hütsünü tu müwajünungrü, tu lang khangkujünungrü, hütsüeko yutsirü zati, ihsa apümnü, limih la langnürütinü tu nguchirocho, akhi kyanü tsatsanü, anyüla ihsa te hita changdanung. Thali thanoba, USA President, ihsa adrongnü müdhe lile, nührü apümnü müdhe lile, Abraham Lincoln. Abraham Lincoln, hi thali thanoba USA President le, nyangye khüdu. Wakha khüdu la khibacho ihnü yore. Müyeba chila, müto yangla lirü lutsarü. Anyümong la sharü ringrü tsü arüh tinglide khalangba müyeba chila. President ba shirünung abi kulang wüde. Abraham Lincoln, dangkhidangnang anyüchoe, ako wakha khüdu la ihnü khibako, ako hütsü adikehcho. President e, USA la President. Anyünyü müto müyeba chila, niyutang thsaba dangkhidangnang yaba, langnürü ihsa yola khürü müzeo. Turü zati müzeo. Ihsa adrongnü müdhe linung, Robert Coleman, hisü America re. Ako Robert Coleman nü, yoba tsü. Hita yo lile. Yutsirüti, nyitsarü tsi khüdu te, tsingunung tenü, nyü khüdu te, khüta dangkhidangnangnung hütsü to yocho atsawe, ko Robert Coleman nü, dangtsitsa yo lile. Dangkhidangnang müsithako lirü nyü khüdu te nünü yoba tsü, yutsirü tsi khüdu michah yako tsingyuba tenü awawe, ako Robert nü yongyarübai. Dangkhidangnang taseba tsü khütang lile. Akhirütinü, müdhe linung, Englandrü George Muller, ako hi Christian evangelist e. Abi limih la, kang kureba sang, 93 years, kutsapnü liko abi sako. George Muller nü, abi Englandrü, ako abinü, dangkhidangnangba tsü apu akang la, number one, ako abi wakha la, yoba tsü, 50,000 times, abi dangkhidangnang Abüdongba-nü lalingjücho. Adrong lile, tangi hajar thanyang. Hajar thanyang bi, hajar billion nü linung tangi George Muller nü hajar thanyang bi dangkhidangnang te Abüdongba-nü dangkhidangnang lalingcho. abi 93 years akang liba sücho, UK la khütang tsitsa yo lile, England rü. Abinü nguchichola, adrong te khüdu, ihnü nyichoba tsü, abi akang lirode, kang roreba asangba choke, 63 years and 8 months, abi müyangrü khüdu nengdang, müyutirü nengdang, abinü lasih thsamüla sohnungba, dangkhidangnangnü kang roreba asangba choke tashi dangkhidangnang roroba khode amüyangba lasih thsamülacho, abi künyangnü lide lasih thsamülaba amüyangba akyang bekhyah chiko sücho. Nyü khüdu nengdang, kang roreba asangba choke dangkhidangnang jücho. Nünü, nyü khütoi nengdang, cho, nyükhi khütoi dangkhidangnang jüro yaro. Nü kurü kurü aro lirü nengdang, nü nyümrü nengdang, chünyang dangkhidangnang langnürüla. Nü nyümrü nü rorü nengdang, nünü khütoi dangkhidangnang jücho, ro ihsa la khyüchonung. Dang amüwanung khyücho eko. Ningchah du yanung müli, itu du yanung müli, arüh nengdang, nünü müko thingrü nengdang, nü rorü nengdang, khütoi dangkhidangnang jü thingro. Mükapnü amübüchürü nengdang, hütsüba list la, nyümkehba dangkhidangnang mükhyücho thingo. Mükapnü amübürorü nengdang, nünü thingliba, abi ko anengdangchi, khütoi dangkhidangnang jü liro. Ihsa, tu mülung pümde, Honibar Saturday, müipiro ihsa apüm nengdang, khitsanü nyichoba, amübüla khitsa, todarü choir nengdang, dikehrü dikehlarü nengdang, ihsanü khütoi dangkhidangnang jü thingro, anengdangchinü. George Muller-nü la, müyangrü khüdu nengdang kang roreba asangba cho, ki tashi, dangkhidangnang jüchonü, abi lasih thsamüla sohba, au Tsingrangnü notsinge, aya, ako künyangcho, UK la ade tashi, nyi müpehre. Amüi sanü tsadi, hiba dangkhidangnang tase tsü amülai ko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo. Mano. Hiba dangkhidangnang tsü ijü tsuba yongba roh-i khichi nohlüm atsa kyo. UK khüdu ihnü hita yuchi lile, ako hütsüba tsü, chünyang, hütsü kyonü tsü yoko. Nyü khüdu amüsarü nyü khüdu, ako la abinü, iroh-i amüsarü, idenü amüsauba mülinang ihnü, arüh te tsingdhingnungba nyü khüdu te baba, hai, atsiurü. Nünüsü, nünü tsüte, nyitsarü amüsauba tsü sebo lümrorü, ide yongha, ako, nyü khüdu te ba tsingdhingcho, hütsütade, hütsüba, ashiba, tsünü, abi te, amüsa nyitsarü te tsü, nünü bako, yangla liba, aning khüdu lile, hütsü yangchiba abi shirang, ako yocho. He konü, hütsüba amüsa nyitsarü tsünü, yangchiba. Ai, nührü yangla abi mülio lile, ku khayo, hütsü bako, kuthe khüdula abi liko. Ai, nührü kulang rore, e ba künyangse khyüchoko, nü tu nguchiro, yangla liba tsü ila lutu thsare, aya. Nyeka ku kutsa amütsa lutu thsare raba e. Ihnü yola bekhyah akhikya mung rore e. Nü tu thsatanü. Ila lu nguchi lirü tsü i lulang maba tue. Kang ihnü iro era rora. Eba lulang tsü bako. Akonü la abi tsü vila tongko. Akonü la abinü thingyarü bai. Lu thsaba tsü. Anyanya mütoba. Mükhurang, mükhotong dangkhidangnangba, nü jashang bamyanaba, anyasingma mülu kitaba ba, mükyang lu yuthsarü bai, thimtu thimyarü bai, nyithongla baroba jiko, mükhotong lula da dangkhidangnangko. Adesü mükyang yuthsa, yuthsa, yuthsarü, akonü anyizelang, lu nguchi thamba, mükhotong dangkhidangnangba, roba, rong ijala chadunungko chaduko, nye garaba, holy man tsü, amüsa nyitsarü tsü. Hi yang i müthi chonungba, hitoi müba müdi nguchi yaba ba, abi tsü bako, hütsüba ashiba te tsü ai. Nünü yoba sü bako ihnü shiroko, nü tuepü ira mütsaro, yangla lirü lu thsarü, amüsauba nyitsarü tsü sao ite yongba. Yocho Akhang, abi roh-i ling, ako yocho. Abi roh-i linungba tu, khüdu binü khakhuchehcho, iroh-i, müsa linungba. Ite müyurü mah-o te, abi nyümong la, asangbi dang hinangba, nünü müngu, uko. Nünü khütoi khero, khütoi khero, mükya. Abi roh-i li. Müpa müding khütoi sü lingesü. Nguchi müyang khütoi sü lingesü. Lu yuthsaba, abi roh-i lingre. Bekhyah la nü dangkhidangnangre. Bekhyah la la Abüdongba khyang khakhuchehchangre. Nü tsatako amülung tsatako limih nengdang yongre ko Tsingrangba yula. Hiba yukheh kunü khütang tsitsa yo lile. Abi hütsü limih nguchi. Limih la lirüti anguchi. Bible la ronung. Khode ihsanü Bible la thiro, limih la liba yukheh ko arühnü nguchiba, wakha, khichoba lanü, nyichocho ko nguchoba-i. Tangi Bible hila khode rorünü, ihsa turü ko jamalarü, anü Elkana nengdang anü. Abükyü dangkhidangnang, dangkhidangnang, tase apüm thambeba. Hütsüla lirünü la ro, aiya, ashila ta anü hisü, anyanya mütonü, yongkha asinü, müchaba, pedu lala, apyapcho le tsü he mütorü, münye tsü chomado, ta abükyünü, ai, ih yongkhanü müchacho mah-o. Ih, yu Tsingrang te dangkhidangnang, dangkhidangnang, adela re müze tsirübai. Anü roh-i dangkhidangnang, dangkhidangnang re müze tingcho. Tase apüm changnü dangkhidangnangrü, ihsa la thorü yuzirüti yola, müliorü. Anü roh-i. Abükyü dangkhidangnang kunü, abükyü apung thsanüsü nyümong khüdu Abüdongba Tsingrangba-nü tsuzarü müwajüba tsü, Israelrü yola akhudiba bebürü ko yonung, akhudiba langnürü ko yonung, anü dangkhidangnang kunü Samuel müwajüchoe ko. Abükyü dangkhidangnang kyakhe, nü nohlüm khyücho kunü yocho roh-i. Amüwa ngucho kyo, atarü ayarü khikurüti. Nü dangkhidangnangnü nü kukhila tsuzarü atsa kangsohnungba. Nü dangkhidangnangnü nü ni atsa kangsohnungba. Nü dangkhidangnangnü yangtsa kalümnungba. Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Aurüti, parü khulang nyitsarü Baal Tsingrangba parü tsimüyaba thanyang. Chongyarübai, Elija abi müling thsarübai ta Abüdongba Tsingrangba te, müta müringba, aurü Elija hinü, ai, Abüdongba Tsingrang, chanye, nünü mishanung koba, zade dangkhidangnang te, ninglangnü, michang joroba, kiting yaba ko ta mübüba, trap mübünung shulüm. Kangmurü khanü yoba tsü ro ri, ri ta ri ri, asung sung kang, mitu kangnü, ta jüba. Nyitsarü Baal Tsingrang, mübürü tsimüyaba thanyang asha jüsohba, aure ko, aurü. Hütsüba dangkhidangnang tase ihsa aurü chah mülio. Nünü khüdu mi kyo thingro, Elija roh-i. Khedarüti, Daniel akang yukheh, lümthing ho, abi khedarü khüdu du, abi lalarü khüdu du, abi youth khüdu du. Tari abinü imo ko khüta khüta ni i, aparü Tsingrang mümübünung, aparü sinyatri mümübünungba, abinü, Abüdongba te dangkhidangnang, checho chola, yangthsarünü, iba Daniel chedaba, shukula nü yo changba ki khanying kula nü yo chacho. Khode abi nü yo chacho, Abüdongba Tsingrangba-nü i mütama tala nü yo ko khümcho ko mümüpsehba, anengse cho dangkhidangnang te, ki khanying abi nü yo chate mükanung pekaba sü ama ayung peka tu kayaba mümümti. Nyangye khu turoh-i nü angba yangthsaba ko abi sabaidinü müthingde, Daniel müko tong dangkhidangnang yarüba. Abüdongba Tsingrangba zinü Daniel khümchocho nü checho, Daniel Tsingrang chanye dinü dikeh hitu mübünung ko. Sünü aparü Tsingrang mümübünung eba yuzi thsachehnung thsa, kunuti hila khütoi pümro ihsa. Dangkhidangnang tase tsü tile ko. Nü dangkhidangnang tsünü Abüdongba-nü lalingchehre ko, hütsüla Abüdongba-nü nü müwajüre tore. Exam jünungba, athsatsa jünungba, competitive exam jünungba le hito yoba pa. Nü bekhyah be mobile bichi, bekhyah be yuki ta, bekhyah be rachiba, hütsüde nü la ang. Abüdongba te Daniel roh-i dangkhidangnangre. Ki khanying be minü abinü mükhangdi jünung tsao. Exam question paper a, nü dangkhidangnang yade Abüdongba-nü, nü yang hiro hiri eko hi tsingtsing sohnung eko bo. Abüdongba rü vision la ngusohnung tsaurü nü dunü sü yujeba, müko tong dangkhidangnang. Lasih king Khrista chah tingke, chingke likhangla. Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü lalingchonung, amüi sanü zati, hiba dangkhidangnangba tase zati le. lile ko. Yucho apüm changka sohnungba alongdi müliba, yangthsarünü nüba ayunglang nü rü külüpba lide. Yangthsala te Esther nü, ihsa nyümong asang dangkhidangnangnung, kong dangkhidangnangnung. Nührüsü nyümong asang kong dangkhidangnang ko, ihsa sohnyü tatu ihnü bako, yangthsaba te chodanung. Esther dangkhidangnang kunü abi nyitsarü Jihudarü apüm khümchocho eko. Abüdongba Jisu Khrista te kihchiba te hita du mah ko. Bible la asia ningda chola, river nguchi thüre thüro la khikhang la, Paul ko Sila nyü, anyünü Abüdongba yu soko nola müta khyüchonü, sabai dinü langnürütinü anyü arang yola, khüdupinü, tulunü, jingchonü rako, Philippi arang yo kula arang yo pacho. Alongdi mühle, tangi anyünü, jingkherü, jingkhe khaba yoba nyesala, yarü tulung la Paul ko Sila nyünü khaku checho dangkhidangnang khi thsade. Zingkhü nyümong amüla, ako alio, amüla zingmüsucho, jail ku apüm zingnarü, taji apüm khümthurü, kiriki nyümong apüm khümthurü, alongdi mühle, jail ku yabanü, khangdi baba apüm khümthuba lichotsü, hütsüla jailer, oh, ikhang nyasuchoba, jail ku la lirü apüm zikhangko, hütsüko, langnürünü i khingchinung eko, apu jangjang thsa thashenungba yade, Paul ko Sila nyünü, ai, langnürü, nü jangjang nü ta thsake, ihrü süsü mütsiko, ihrü asusu pümle. Jailer, atüsüla, khopna la khingchiba, khüdupinü. Jingkherü rajüba thiyo chaba süla, Paul ko Sila nyü jingde ro mükhukeko. Khümchonung shulüm tu nguchinungba. Sabai khüdu lasih thamüla soba. Jailer khüdu lasih thamüla soba tsü. Dangkhidangnang, dangkhidangnang kunü lasih thamüla socho. Nü kukhila ihnü thsangsi thamüli nü khia müdhe atsa müchoroba. Nü kuthsi thsatanü ko lungrinü lümdanü nü lirüma. Abüdongba-nü lalingjünung nü dangkhidangnang. Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü khangki shaktinung. Hütsü kunü nü lang khangkujünung. Nü nguchi amüko ngurüma Abüdongba te yong, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung, nü lang khangkujünung, dangkhidangnang tase tsü tsi tileko. Hiba kang hi ihsa lithro ko yutsirüti nengdang dangkhidangnangba kang. Kang nünü sü cho khüdu khuzi ko January cho. January cho la nünü khüdu bi dangkhidangnang hiba cho asila müta yo yaro. I amüko nguroko, ihnü dangkhidangnang dikehnung ko ro. Ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista nengla, dikehrü dikehlarütinü nüpa, dangkhidangnangba mümütsinung nü, ihsa lithro la, Abüdongba Jisu Khrista-nü, adesü chakangtinü dikeh nguchi amüla, nguchi dikehnung eko, Tsingrangba-rünü nyingchoko, hütsü abanü mah ta dangkhidangnang kunü dikehnung. Yutsirüti, ihnü nührü te yore, ihsa apümnü 90% nü nyümong la müyapi du dangkhidangnang kyoyanung. Nünü sü lümdhe. Ihnü hita du yore, nü nyümong la müyapi dangkhidangnang yanung, 90%. Tuturü dangkhidangnango, anyanya müto suro, nü chongnung la, yapnye nya, anü chami mürate, second akhi kya, minute khüdu mii mah, anyanya müto kyako. Yangtsunung thasako, anyüba hütsüla kyako. Anyizelang yangtsunung thasako, hütsüla kyako. Aromang yangtsunungba, minute akhi kya tsatsa, yangnyese kyako, nyümong la müyapi, khyarü 90% zenungko, hila. Hütsünü tu kakenungra. Anyanya bekhyah akhi kya minute second khyaba, mahkhang nü yangtsu bekhyah khyaba, u sümare. Hütsüko, amüi ihsanü tsati. Hütsüba dangkhidangnang tsü ihsanü pehnung, ako mülichinung. Hi dangkhidangnangba kang, ihsa lithro nengdang. Dangkhidangnangba kang. Hütsüko, akang ayung, dangkhidangnang la tase müze roba likhang la. Nü tu hong tu ta tu yangrü chang tanyi ro, chakang ihsa, lithro nü tingke dangkhidangnangba kang. Lango khüdu la mülichinung, nü bekhyah mülichin, bekhyah aikya la zingke khyang, ako, nü kukhi, ako, nü kang nengdang tu mah, tanyi, nü nyitsarü nengdang, nü lili nengdang, nü yucho nengdang, Abüdongba jingte, yuje la dangkhidangnangnung la mütsa khyang. Ihnü nü konü ihsa apüm dangkhidangnang la, khüdu binü ailüm nü tueko. Dangkhidangnang la sürü ilüm ro, amüwanung la sü hütsüta ilüm ro. Dangkhidangnang Khrista nengla, alirü kangnung shulüm, dangkhidangnang la alirü thsanung. Sünü, sünü te, dangkhidangnang tuepü nyalirü chüroba complain müthsa. Tuepü fasting khüdu chüroba sünüsü bayati. Tu thsacho. Khüta chonü dangkhidangnang müchehchehro. Tuepü dangkhidangnangnung thsakhanglang, zitu ko aroba pari fasting e khang adinü tsere beba tu thsachora. Chanyang dangkhidangnang dikehrü dikehlarüti ko working calendar la chüroba kukhi apüm chang chang jüko. Tange, yuzirüti ro bekhyah. Müjangnü devotional la tsehnung roroba. Tu thsachore. Kangla asang kitu müto, ihsa. Konda müya. Kangla asang kitu. Nü müling khyaba tsüla atsübai. Tange amülung khyaba, konda asang müya. Rongre, nü khyang nonü mücha. Rongko pümtu. Anürü baba khyang nü sohnung e. Pümtunungba. Anyangya, thsachocha mütangke. Nguchicha mütangke. Yuzirüti rode tu roba, dikehrü dikehlarüti, ihsa, hiroh-i thsakhangla, ihnü nü konü dangkhidangnang müchaba, gari la te tuji müto yokhang khüta ko tsehnung ra, Khrista te müchota khanglang bebürünü khüta ko Tsingrangba chahnü, yusi hiroh ko nohlüm khyünung ra. Ihsa ko mükapnung. Ihsa ko Abüdongba chahnü tase tsü khyonung. Hütsüko ihsa kukhi, ihsa akang, ako ihsa licho. Yuzirüti langnünung. Nü kukhi lanü au khüdu, nü ata khüdu, nü tsuzarü ate khing khüdu, akhi amüdhe khikaba. Tuepü dangkhidangnang la hitoi mütsirore. Sünü yatiro. Nü ni nengdang khütobi khyücharo, nü ni tu nengdang khütobi khyücharo dangkhidangnang. Nührü tsurü nengdang khütobi nünü nüshiki shocharo. Nü ni müta chotu chobunung müli mükodong dangkhidangnang ha. George Muller nü, kang roreba asang mü chote dashi, khyücheh chomarang apila. Nü ni nengdang fasting khütobi kyo thingcheh chonü nü rangnü. Nü ni tu nengdang fasting khütobi rangnü khyücheh cho. Nührü tsurü nengdang khütobi fasting khyücheh cho. Nührü tsurü mütsa mütsa khüdu chorü müla fasting tsuzarü. Tsurü nengdang fasting khütobi kyo thingcheh cho. Ro ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla nü la mütsa kyo. Ihsa yemümüi pinü hiba dangkhidangnang tsü. Ihsa yangtsu baro ikyo. Abüdongba jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Ihsa bekhyah khüde linung ra. Bekhyah khi kya linung, hütsütade, Abüdongba te chingke, dangkhidangnang, nohlüm mütsa kyo, hiba kang hi, Abüdongba te shangrü thsache, dangkhidangnang la, nohlüm mütsa kyo, khode dangkhidangnang ihrünang tsatsanü shibülungba, khode dangkhidangnang tsitarihrünang hütsüla alung piuba, ronghe, nyüzerode dangkhidangnang, nyüthongnü dangkhidangnang, ayanya dangkhidangnang, bekhyah apümnü dangkhidangnang, Abüdongba jingte ako ngu, Abüdongba te chotaba lanü müzanungnü, nü müyangba nü müyangto, nü ni ko nü nito, nührü shang nü müyangrü te chotanung khüta mümüthoro, hütsüta Jisu Khrista te mümüthoba chota kang changa sohnung ako, hütsüba amüwa aparü yang mümünung, tange ai, nü dangkhidangnang nü, ako ihnü yode, asang ihnü ite yoyarübai ko. Nü dangkhidangnang, ako yode, asang nü ite. Nü amütsau marang, nü ba khyang ko yore ko. Hütsüeko. Nü nü nyi khüdu te yore, tange asang nü la nü chah tikehba lile no. Ih mülichinung, nü mülichinung, ako hiba amüwanung, ihsa apümnü kyo kang changa sohnung. Ihsa müjangnü yang. Abüdongba Jisu Khrista te ichinung. Dangkhidangnang la, tase müzehpü royarü thsakhangla. Jisu Khrista te yonung. Jisu Khrista te tsü nü shangrü. Müchola abinü langnünung ko. Abüdongba Jisu Khrista te yo. Hiba dangkhidangnang tase tsünü nührü kukhi ko thingnung. Shangrü tsüti, sanü tsüti. Nü dangkhidangnang la, ailangnü thsakhangla. Limih shuta la sü, ailangnü thsanung ko. Limih shuta la alinü, dangkhidangnang la ailangnü thsakhang, ilang pehnung ko. Abüdongba Jisu Khrista jingte rong chanye dinü dikehba. Hüku chehcho Abüdongba te chotaba dikehnung. Abüdongba te chotaba dikehnung. Bekhyah nyali khuro keko. Bekhyah nyali khutsi keko. Phamüling tu rore, atsa tu rore, lümbanü rore, achongcha rore, atsara rore ko. mato. Khüku checho la mükhyara mato. Hütsüeko sanü zati rong. Abüdongba Jisu Khrista te yong rong. Yujeba Abüdongba-nü nü tronungko. Apa pekya akhudicho kangdenü chakang hi nü kukhila thsaya ya la nguchi amüla nguchinungko. Jisu roh-i shangrü sü lirorü, Jisu roh-i sü lirorü. Rong. Abüdongba Jisu Khrista te chodanü shangrü thsapü. Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Abüdongba Jisu Khrista te nü phamüling apüm yong. Sü phamüling lanü tsipu mühle, alongri lanü tsipu mühle, atsa arüh lanü tsipu mühle. Hütsüeko, nü phamüling apüm Abüdongba Jisu Khrista te yonung. Khrista jingte khüku checho, nünü khütobi chodaro. Hütsütade, alalingba Abüdongba chahnü ronung. Ningtati khangthuba, amü amüsa mükhehchehcho Jisu yang. Au Tsingrangba ningtati khangthuba, amü amüsa mümütharo mükhehchehcho. Hütsü khunü, abi kang asangba achangsho. Thaya hiyaba, hiba mii abinü nohlüm khehcho. Khinye mükhikhang, tsingyunye mütsingyukhang chünye dashi. Hiba dangkhidangnangba tase, chünye dinü khyaba. Jisu Khrista roh-i akang linung, ihsa müchangnü dangkhidangnang hiba amüba changkare. Choir team-i ze, choir team-i ze ihsa müchangnü dangkhidangnang hiba amüba changkare.